अहानबदा मरोइबा पाउ Scheduled Tribe Demand Committee Manipur STD CM gi makhada ngasi Imphal East ki manung chanba Khurai Lamlongda paksana wakat mifam famduna Maitai Mitai bu ST list ta chalhanaba dabi tawkhre Harau kumhai gi matam oirakpaga loinana coronavirus asi ingbagi khudong chaban lauduna mapangal kankhalakpa yai makhatana cheksin si haina Health Director Dr. K. Rajona fongdokre bagi khudong chaban lauduna mapangal kankhalakpa yai makhatana cheksin si haina Health Director Dr. K. Rajona fongdokre bagi khudong chaban lauduna mapangal kankhalakpa yai makhatana cheksin si haina Health Director Dr. K. Rajona fongdokre Miyamna government na piba COVID-19 ge SOP sing ningthina ngak na chatuna chathokpa matamda masks upiba hand sanitizer sizinaba khutsa sengna toina hambiba amasung foot taruk ki distance ngak na chatpa haiba chatna kanglon sing asi tung induna COVID-19 dagi ngak thokminasi loina na chahi tarani pal ki mathakta leiba mioi singna COVID-19 vaccine soidana kap thokpiu hauzik pau sandok na pizari handak Churachandpur district ta angang sing pak san nahan kiba adu ayambana RSV virus na thokan bani COVID na nabadi ani di yauram ki haina Health Services ke Director Dr. K. Rajona ngasi fongdokre. Lamfel da laiba Health Directorate ta pangthokpa paugi mifam amada Dr. K. Rajona makhatana haikre hauzik state asida COVID na nabagi chang hantarakre. Sibagi chang su yamna hantare numit taret ni mi amatas sidaba tha asida yaukre. Adubu miyamna laichat asida ki hena cheksin badi mathautari. Harau kumhai gi matam oirakpaga loinana virus asi ingbagi khudong chap lauduna mapangal kankhalakpa yai karigumba wave ama laklabasu thengnanaba manpower dagi hauduna hiram khudingda sem saduna leire miyamna hanadagi ngaktuna lakpa covid case of pising makhatana ngakpiu state asida mioi 35 rom dengue na nabasu thengnari adubu yamna aruba makhaldi oidre haibasu khangdokpa ngamle dengue sandoraktana ba check thorang laukhatnaba miyamda awareness pibagi thabaksu chathaba haure haina Health Director Dr. K. Rajona makhatana fongdokre sina dengue na maram oidana koi sibadi yaudri hagibadi yame aduna aikoina masing dauta yakoi hojiki malaria officer kam national vector disease control program ro kullaga aikoina masigi leriba preventive measures magi virus nina magi chapchaba sina tharage ja sagani hatu daite once mana na ko di supportive treatment koi coronavirus ko mani lahu taragana lahu to gana tiba ade secondary infection le gana magi adu basana betiba adu masi makal umum le classical type hama hemorrhagic type hama shock type hama makal umum le Manipur gi yelho furup singi manungda ama oiriba maitai mitai constitution gi safeguard amata fangdabana masagi maramda Manipur da mitop amagun leirakli constitution gi ngaklau fangdaba amadi demography da ahongba lakpana chingbana haujikti chahi kharagi matungda minority oiraktuna mutkragani haibasi akhang ahisingna fongdoktuna lakli adubu luribadi kari pambaina kangadagi haibasini India gi oina yelho furup singbu constitution gi makhada Scheduled Tribe ST haina sak khangduna makhoi gi saktam amadi hiram khudingmakta ngakthoknaba constitution gi ngaklau piduna leiri Scheduled Tribe Demand Committee Manipur STD CM na maitai mitai bu yelho furup ama oibana haiba ST list asida yawhanduna constitution gi ngaklau pigadabani haina miyamga loinana India amadi Manipur lengak anida tanduna lakli Ningsing bayai STD CM na summit tawkiba representation amagi Paukum oina Government of India na Englishing anitara humdoigi May kun mapalda Government of Manipur da Maitai Mitai ST list chanbagi makha Khananaba mathau taba report singa loinana recommendation tharaknaba khangalakre Makha taba representation singi paukum dasu jap manaba wafam Manipur government da khangalakre STDCM na miyamga loinana Manipur government hariba recommendation asi thabinaba
मखल मखा कयागी डेमोक्रेटिक ओइबा खोंजंग सिंगल लोइनना तक्सिंदुना लाखली अदुबु लाइबक थीबदी मणिपुर गवर्नमेंट हौजिक फाउबा थाबिदना लैरी मरक असिदा कोविड-19 लाइचत की अथिंगबना मरम ओइदुना चांगसिलंबा वाकत मिफमना चिंगबा खोंजंग सिंगसु एप्रिल 18 2012 दगी यैथोक्तुना लाखिबनी हौजिक कोविड की फिवम खरा फगलकपसी येंगलगा मणिपुर गवर्नमेंट अथुबदा मथौ ताबा रेकमेंडेशन थानबा मखाताना तक्सिनबा तंगाई फदरे मरम अदुना यैथोक्तुना लाकपा वाकत मिफमना चिंगबा खोंजंग सिंग मखा अमुक चांगसिनजरगनी खोंजंग असि अखोई मैतै मितैगी तुंगी मिरोलगी हिंगबा मुटपगी वाफमनी क्लब मैरा पाइबी वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशन सिंग सु इसागी तौदबा याद्रबा इथौदांगनी खनबिदुना सरुक याबियु अदोम अदोमगी लैकाइदा वाकत मिफम फंबियु अंगम मतेंग पांगबियु पुन्ना होटनमिनसी अखोई हिंगदबा यादे अखोई पुन्ना हिंगमिनगदबनी हाइना STDCM na फोंदोखरे Scheduled Tribe Demand Committee Manipur STDCM gi makhada ngasi Imphal East ki manung chanba Khurai Lamlong da Paksan na wakat mifam famduna mitai maitai bu ST list chalhanaba dabi tawkhre Karigumba Manipur government to me like Salaga lady. So far, I couldn't am peaceful about democratic and the Anjina. Constitution right now. Inside we are there. I don't like to say. Angang sing sin na sing kamang the way I told Makalgi. I am no viva locket ban. I'm not way I will say. But I'm Tamjari, I don't know government. Amukan and Shinjari. I took that. Haven't talked committed. Having a couple packet view. BJP Lamlai Mandal na sinduna Nongada Kameng Playground Lakadurba Manipur Assembly Election da Lamlai AC da Mirep Oigadoriba BJP Manipur Pradesh ke Executive Members Oiriba Kongban Tabam Ibom Chabu Sawatuna Nongmagi Oiba Political Conference ama pangthokre Lamlai AC ki tongan ba khungang yangkhaini thoidagi lakpa mioi lising tara rom na thoram aduda saruk yakre ngasi ki thoram aduda Chief Minister N Biren Singh BJP Manipur Pradesh की President A Sarda Devi, Rajya Sabha MP Maharaja Laisem Basana Zauba, Works Minister Thongam Biswajit, MLA L Susindro, MLA Nahakpa Indrajit Amasung, MLA L Rameswar Su Sarugyakre. Ngasi ki thoram aduda intending candidate KH Bomsan Haikre, Lamlai Maikaida Amamba Numit ngasi loikragani, Achumbana Aran Babu Maitiba Piba Numit Adu ngasini, Sale Nami Laigani Haiduna Laiba candidate Maitiba Piba Numit Adu ngasigi Numit Asini. Taram utsa bergolani kai khunda butsari leksin biraksi lamai mandan gi manung da laiba bara boy degi lapi ba ahal laman ibai bani ngasi lamai kendra gi praja singna yam na wana ngai rak panumit matun cho aroidra kang na bang hadra haina khalamba ado kang laroi hujik ti haurani hai ma du numit to la abani Laiban numise, karaman numit mami, sini numise, acum mana aran babu maiti bapiban numit, amam bako apa numit, sem nami laira kami orkan yana, kan batu kumba candidate forsa capa numit. Manipur Assembly Mikhalda kai Samthong AC dagi Mirep oina bathaurang tauriba Nisikan Sapam na Mikhal asiga mari leinana Office Nipal ngasi Irom Pukri Mapal da sangakre Sangabagi thoram aduda mahaki supporter kaya na saruk yakre Thoram adugi nakoina na Paumi Singh na hangba wahangi paukum amada Nisikan na haikre mahak na vote karabadi kai Samthong AC gi oina ahan bathak na ba ising marangkai na fanghan bagal loinana Government ki scheme singi kanabasing mafam chana mipum kuding da fanghan gani Silas lai is MLA Kuding Mahagara intending candidates in lawmaker again line so law break to gumsi within the law akoi khara ego kitang handana si adum kesu kai de adum kai noida last di akoi loi sewa to do lere adun I think violence avoidable me leader ama again thola pani na gunda obiganu leader obiu ki every fund every scheme every poorest to the poor the yoba akoi ki scheme sing se adun he angang ama anupi ama miron badagi ho ram scheme se pok to angang bo ma Hanura see the bow, scheme matani.
सी मियाम से मिंगों डिलीवर तौबा चेंग मरु खुदिंगमक मियाम खुदिंगमक ते यौबा चेंग किलो मंगा हाइदि किलो कुंथ्रा दो कुंथ्रा मंगा अदु लोकल एरिया डेवलपमेंट फंड की पाई के हिसाब थमजगनी पाई के हिसाब आइगी तोलोब साबचिन जगनी आई पॉलिटिक्स तंग इसे मयाम की नमक्तनी मणिपुर तंग सेवा तंग चंगजपनी पैसा तांगे चंगजपनते हयें तुंगदा कैनोमै ओइर भावदा कैनोमा दिल्ली दे चटपनी खंगदे तौबो आई होटल लेबा खोटपा आई पैसाना लेजनी आई करीम दे सेनर Maram Village Authority Sing Haikre English Ani Kunmathoi Kunmari Term Gini Haiduna Niyam Kaina Khankiba Maram Union Gi Thaupoba Singna Fibam Amatada Maram Community Represent Toba Yaroi Maram Union Gi Constitution Gi Rule of Law Gi Makada Chayat Nariba Asi Loisindraba Faubadi Office Barrier Sing Asigi Mawachat Nakiroi Haina Maram Village Authority Sing na Makata na Fongdokre Hauzik Paugim Rakta Natin ba Brenum Tang Lawminasi Admissions open for pre-primary teachers training courses. 10 seats per batch for 6 months. 90% job facilities, also available online classes. For more detail, please contact Nawa Singdamsang Office, Changangai, Makhalekai. Contact number 8837483810. Occasion singidamakta makhal kya gi cake haibadi photo cake, layer cake, brunch cake, barbie cake, fruit topping cake, cupcake sina chingba fangbigani amadi adomgi apamba mawongda cake customize tawbagi khudong chabasu pisari. Singa Silawi na bagi damakta Lensing Biro Aikoyi address NG College Road near Naurangtong. Phone number 9864112972. Aikoyi online partner Food Wi-Fi amasung Food Web Tegisu order to be yagani. Break itong da makata papaw. Tamenglong District ki Sangrungpang Village da Baptist Youth Fellowship BYF Sports Week chathari. Sports Week asi ngarang haudokpada hanagi MLA amasung lakadoriba Manipur Assembly mikhalda NPF ki ticket ta 53 Tamenglong constituency dagi mirep oigadoriba Khangtwangnang Pamaina chief guest oina saruk yakre mahakna nahasingda thawai hakchang yauna sana khonabada saruk yaduna afaba sanaroi ama oiba ngamnaba pukning thawat khare sana khonabada afaba lichat sajat ngakna chatpa yamna mathau tai hainasu panmaina makata na fongdokre Sports Week haudoklaba matungda Sangrungpang Village ta interaction program amasu pangthokre. Indian Constitution के Article 174 की Clause 1 की मखादा Nagaland की Governor न State अदुगी तरहमदोई सुबा Legislative Assembly की मापल सुबा मिफम कोहिमा द लाइबा Assembly Hall दा November 15 दगी हवना बखंगन करे Center की Agri Law की मायोक्ता लौमी सिंह न था तरमथोई चुपना चथरकलिबा धरना की मनुंग चन्ना हरियाणा की बहादुरगा हारिबा मफम असिगा नकनना लाइबा Tikri border da Laumi Nupi Kayana Dharna Ama Pangthoklaba Matung Halakpa Gi Lambida Speed Kana Thaurakpa Truck Amana Takpada Nupi Ahum Laikidre Ani Amana Asok Apan Nangkri Thaudok Asi Nupi Sing Aduna Dharna Yauraba Matung Mayumda Hannaba Auto Ngaidi Ngaida Thokibani Haidi Ngasi Imphal da Phongba Pauche Singi Maroiba Pau Khara Yingminasi Express Manipur da nga sangom amasung poultry gi pothok sing puthokpada central government na mateng panglagani susi COVID-19 humpu positive oiraga ani sikhi fagat khibana maudra ka taretni Manipur da dengue gi case kunthra manga thengnare Deputy Health Commissioner na yingsinkhre pokna firm State asida sangom yerumna chingba marangkai na puthokna ba center na mateng panglagani Susri Sova Manipur gi oina pung kunmari da humdra positive oiki ani laikide
Home Department na mahailoisan sing hangba yaragadra haibagi ayiba cherol pikre. Manipur da su fau yainaba machine puthokre. Huyen Lampau. Parliamentary Secretary gi casing ngasi Supreme Court list tawre ngani isingni chapchana khanglaba yari. Lomi singna Agri Infrastructure Fund dagi kanaba lobiyu soba. Sri Govindaji amasung Pandit Loisang leiminaki gani Biren. Paumida fubaga Congress ka mari lainate Devanand. Naharol gi thaudang. License gun sing lokhat naba khangan kre irang thokhaliba sing action lokhat kani CM. Laibak asigi miyoi karor taramathoi hena second dose kap nabagi piriba matam hen krabasu kapa fangdana lairi. License gun sing police station da thamnaba khangan kre. Ngagi melada yongadaba ngagi mamal lepkre. Haujik aroibada maroiba pau. Scheduled Tribe Demand Committee Manipur STD CM gi makhada ngasi Imphal East ki manung chanba Khurai Lamnong da Park sana wakat mipam famduna Maitai Mitai bu ST list da chalhanna dabi tawkre. Harau kumhai gi matam oirakpaga loinana coronavirus asi ingbagi khudong chabal lauduna mapangal kan khalakpa yai makhata na checksin si haina Health Director Dr. K Rajo na phongdokre. Amadi lamlai mai kaida amamba numit ngasi loikragani sel na mi laigani khanba candidate maithiba piba numit adu ngasi gi numit asini haina intending candidate KH Bomsa na phongdokre. PONYTV na pizaba nung tilgi pau meeting tabiri basingbu amukahana kurumzari.